bana banzambi nasa nijitalale bya kujitatu nzambi bikala neno lelu kabidi mujini ja Kristo mkalenga wetu. Amen. Turine disanga bokupetana kabidi tukujalelu jama tukujikumi angondo wadi kumi bakutendelela nzambi mumabulu wetu. Jina jani ndi mwambi kapumbu mutano, mwambi wa mission ya Presbyterian. Tudifilai ni michuma ni mio yetu yonso miabi yonso ni nuikalangana nyuma ujumu wa kudi nzambi ulutulombola eyo bana banzambi ni ngambulula kabidi ngasa ni jitalala bya kujitatu nzambi bikala neno mujina ja Kristo mkalenga wetu. Amen. Nedisanka bokufetana kabidi lelu wama tukujikumi angondo wadi kumi bwatu tukutendelela makulu wetu wachiluba malwa nakatambo kwa ambululu misango ya bunyi bwase baje bafete bindi dimbi baje mokwi banye kujiba kwabo bana bako baje mokwi bifeta bana batangla jibyabo twambane nwenu ni meme tuditwenzela nzambi mujimu wo kutangla jelo mulwimpe lwamkalenga wetu Yesu Kristo. Aki malu atwaka jinawo bwa mamanyisha ajitukwedi ngu netuimbe musambu wa bantu bons kani musambu ewu nakupetu kudi mwambi wa nzambi kukongo utumentu na imu mwakulu ya mfalansi kadi mumudi muntu mina udi mufundi wa presbytere wa Luapula kukatanga mudi mutuma na ukamene mbo na ngutuja numwa kuimba mumfalansa kadi tuimba mwakulu wetu wa chiluba musambu jamba nene nyuma wakalwa udi nomba makumanda mutekete na manda mukulu mungu netu wimba udi wimba mumfalansa kadi netu wimba muchiluba. Mona biwa batu di debonde baton gloire mura teiso tudi dosakabe waju mawakalwa menyu mawagalwa unsange shiwabu ulayi wambile banoko soba mabuloba menyu mawagalwa Pakaya yegulu waka laya bana
Kafika ye waka babulukane bawakalwa nenyu bawakalwa nenyu bawakalwa sankishiwa Kafika ye waka babulukane mawakalwa enyu mawakalwa le grand consolateur nous met en liberté. Le La nuit a disparu et Dieu donne un plein salut. Et sur le monde entier, le Saint-Esprit Tulegela imwaji waluwa nyuma ujimu mkachimwetu mumalonsu tulombola mwakokuleo mwane tuwakokula muchifalansi nyuma ujimu mkachimwetu mumalonsu tulombola Penyu mawakalwa Penyu mawakalwa Musa Nyuma wakala buwa kulomba la mabosi Wadi mamwita busha Pega Mechi maitu Mawakalwa Bana banzambi mama na kuimba musambu mwimbo wane nyuma wakalwa nyuma wakamana kulobwa akutu lombola bumu wakwamba Kristo nenu shile nyuma wakuditatu anulombole mumalonso nyuma wakamana kulo nyuma jutu lombole mumalonso atujitwenzo nungu chikondo chimpe chitu jimo kulomba nzambi bwa kubala kwa mugando wa nzambi bwa nyuma mena atulombole mugujungulula ne aba bonso badibumva bumva chiji nyuma wambile ekelezi anwenu bonso badibita buje Kristo miabe inu jinuikalangan ekelezi kingu jumuibaka mumwaba umubantu babwele nash bwala badi Kristo ulwa nalo bagwangate ekelezi ujuka yumweneka kumeso ekelezi ujuka yumweneka kumeso singwamba bwana mwabo uji ni unji byanyi batwangata nungu bwate tukusangala ni Kristo mumatutu mwabo unujinuitaba amen ejinji ya Kristo ngu bwalwebu tujitubala mukando wa nzambi kumpala kwa kubala ni tulomba nzambi bwa nyuma tulomba nzambi tatu nzambi mukalengo wetu tulwala kudi nkutu dinijitegemene bwane netupete dikwachi dikumba okutambile ne misango yonso fano atendelele fano abigele diene janyi ni nkala munga chumwene
udi munga chimwetu anu munyuma mwina so utu tufumu kuimba kwa musamu nungu tatu ita bujubwa nyumeu ikala munga chimwetu nyumeu ikala munga chimu abo bonso bujibateleje so bwalu bwa mbaji file ni michimu yabo bwalu bwa nyuma ujumu ni jita buje jabu Jones ubasamu kaunle michimu yabo kaunle michimu yetu kanyina na wigire paluji milwetu bwa pato amba kwamba jijebe bantu bajumfu nijikwata mwabo mundu mwa michimu yabo mudini ja Kristo mkalemu wetu amen. Bana banzambi netu bale mkando wanzambi lelu tulimama jibwane lelu ubwa kwetu kwa Amerika ni nchema ni ku Etats-Unis kaviji nchitu tubigila mwangle ne Thanksgiving en lumingu lututu sakidila nzambi kwetu bambane lumingu lu akunowa bajibaye mumajimi balwalo ni bintu biyabo balugu filla muzubu nzambi nungu nakwelangana menji bwane kusakidila nzambi kudi kutamba bwimpa kadi nakusubwana tibanyangana bwalu bakusakidileko kudi mujinanga ja nzambi nakamane kakwane chintu chimo kututapulula kujinanga ja Kristo nasho hatu jibananga nzambi tulwala bintu byetu kudi nungu tuteleja di mukubala mukando wa lomo mukando wa Paul mufunjile bena lomo munshapita wendo wa manda mukulu mvesa na nentamba kubala nekudifila gonso mujine ja Kristo mukaleng wetu ndingamba nungu ujimu wa kututapulula kujinanga ja Kristo nganye ntatu ijimu wa kuwenza nunku anyi kanyinga anyi chinyangu anyi chiole anyi butaka anyi njuu anyi mwele wa mvita ndingambulula ujimu wa kututapulula kujinanga ja Kristo nganye ntatu ijimu wa kwenza nunku anyi kanyinga anyi chinyangu anyi chiole anyi butaka anyi njuu anyi mwele wa mvita mbidi mwa kututapulula kujinanga ja Kristo anyi. On va essayer de lire aussi dans le livre ou l'épître aux Romains en français. Chapitre 8, verset 35. Je lis au nom du Seigneur. Qui nous séparera de l'amour de Christ? Sera-ce la tribulation, ou l'angoisse, ou la persécution, ou la faim, ou la nudité, ou le péril, ou l'épée? C'est la question. C'est la parole du Seigneur. Bana banzambi twetu bamana kumva kumpala kwa kujungulula kudi musambu mwimpabe udi tunyimbe twetu tuimba nunku musambu au tuanju kumva njima nyanu bwane tatu jikangu ni tatu kasenda badibimba ni disanga jonsu tundomba nzambi bwana nzambi abakwachishini meme kabidi nchidingalani menshi yabu misa yabu
mautu tabula ujinanga jakilisto na shalufu na shamaluka yonsi tubandulo kujinanga jakilisto ni mbutaka ni lufu ni tatu kabwene bwala kujimautu tabalo kujinanga jakilisto kani monsi kujumita kujifila kujikilisto bwala bwala kujumoyo wetu Bandula bantu kujinanga jakilisto nacho anibikala kwene tabusha Kilisto shalufu kabwene shindu jimautu tabula jinanga jakilisto kabwene chindu mwakuku pantulule wewo mamuni tatu tana mabujao kabwene chindu jimautu pantulu kujinanga jakilisto nacho patuli bamwita bushe kubana banzambi ni muntatu ni mumaluka yonsi utu jinapo mba kujifila kujikilisto shalufu ifilai kujinzambi nimiyo yonso numuchima wonso waluwa luvandu lujilufuma kujikiliso kabwene chindu lufanda kujikiliso ni ntatu ya munzu kuyetu ni maluka yonso ifilai kujikiliso bana banzambi twakumva mushindu jitunyimba twimba bwalu butiji nabulelo buji bwambane uji mwa kututapulula kutuvandulula kujinanga jakilisto ng'anyi kadi ntopika wetu tuji nenda uju wamba nungu jitabushe jiji jituteta mon Faransa tulkwamba bimpane la foi lance son défi
Walpa tu domene chiji mwaku tutapulula kujinanga jakiliston chinganyisi. Ngwamene mwabeu, ditabushi jidikale diteta bantu munda. Kumona ne bene ditabushi diabu jidiko lanyi. La foi lance son défi. Ditabuja jididi tuteta. Bana betu tudibaswe kumanya malu adi atapulula bantu kujinanga jabo. Mujitabushe jabo. Malu kai. Kufanga kumvanga na ni mumusoko. Ni munzubu. Ni mubantu. Fadi bantu kabena bafetana kumeyi. Malu adi batafulula munkachi mwabu bwalubwa dinanga kadiena jikole ani jitabusha mujumvana jabu kadiena jikumbana malu ajatabulula bantu kufanga byuma lufu misami kwa valolu mumeku ani mujitunga ni umwana bantu amene aba bakufu bobol kampani Munzu buba mene bwalu felo kubwela bwalu kansangu. Dinanga dia kilisto didi mwakututapulula kumalo au ani. Kakwena chidi chitapulula bantu kudinanga dia kilisto. La foi lance son défi ditabuje didi tuteta. Chemeni mwakubi kujumuna mwakulu wachiluwa menes tuamba nangu. Ndimanya batutamba neka kwena chidi mwakututapulula kujinanga jakilisto. Kadidi yenje sukwamba chinise. Chidi kachi ichi tutapulula ngwamba ne paji muntu ni ditabuje jikole. Nikipati tutamba ne ditabuje didi tuteta. Ditabuje jakafumbu didi muteta. Ditabuje jam mwane tu campand didi muteta. La foi lance son défi. Paul uju leje bunene bwa ditabuje jandi kudinzambi. Paul fadi ufundila bena loma. Uju leje bunene bwa ditabuje jandi kudinzambi. Usonsola bena kuitabuje bons. Bwa kutumbisha nzambi. Bwa malu onso adie wenza mwananji Yesu Kristo ni mukalenga wetu ni nyuma mwimpa menas. Bumuto kwa mene chikondo cha kusagidila kwetu bya mene nkunowa. Kadi Paul fadi ufunda. Mugandeu mbolo uji usonsola bena kuitabuje bakulom. Mumfalansa nutamba kuteleje bwalubwa. Twetu twakapanga kutamba kujunjisha myakulu yetu nanga mumei. Paul laisse alors éclater sa totale confiance en Dieu. Il invite les croyants à louer Dieu pour tout ce qu'il est en train de réaliser par Jésus-Christ, son Fils. Il nous invite. Paul ujutubikila usonsola. Ditabuje didi dituteta. Bwa kumona bunene bwa dinanga dietu kudinzambi. Ditabuje didi tukongase. Kujichintu chidimwa kutufandulula kudinanga janzambi anyi. Kudichintu chidimwa kututapulula. Kujichintu chidimwa kutufandulula. Kudinanga dia Kristo kujaba bajibabingi shibwe anyi. Maintenant, la foi lance son ultime défi. Existe-t-il quelqu'un capable de séparer les justifiés de l'amour du Christ? Mon apostole Paul oju londolola.
Malos aji atutachisha aji atapulula bantu mwisho mwa julu ni jiba malo a moyo wetu. Lufu, butaka, nzala, chiole, bintu ebi bidi bitapulula bantu mumananga bukudi nzambi. Polo juwele di kongo amba bwane mbwalu tatumene na shebingi ikala mubuloko hanyi. Bidi mwa kutapulule di nanga janyi kudi Kristo hanyi. L'apôtre passe en revue toutes les circonstances adverses qui produisent couramment des séparations dans d'autres domaines de la vie humaine. Mais n'en trouve aucune. Polo mukulondolola kwende ujua ambase na shamalu ajiyoyo mabungama majilu na shamatandu ni munzu mni nkwebi kakwe na chintu chidi mwakutapulula kujinanga jakiliso na shamunda mwajitunga. Ni le fléau douloureux de la tribulation avec son cortège incessant de détresse et d'affliction, ni les monstres de l'angoisse, aucune chose ne peut nous séparer de l'amour de Dieu. Kakwe na chintu chijimoku tutapulula njinanga dia Kristo. Diye jilwalu kutuji bwachini bana betu. Lomo mwanda mukulu makumi asatu netanu uji utuambilane na shabialo bwalu kai zambi uji koko tuji bonso ba tachishibwe muchikondo cha lwendu lwetu nijitabusha jetu dididi tachibwa mwishu mwajulu nijiba bwalu bwa mwene lukuna ujiko ujutu tajish mfalansa baloko biambe bimpe bamen. Quelle est la signification de Romains 8:35? L'homme mwanda mukulu miasatunetanu nous dit que quoi qu'il arrive, Dieu est toujours là. Nous sommes tous confrontés à des moments dans notre marche avec la foi qui mettent à l'épreuve notre engagement envers Dieu. Quand nous avons l'impression que ces promesses ne sont plus vraies. Fatu jitumunene malwa jinzambi mutula yeke na kumbana misami kwa abutu tamba kutegeshe jitabushe jetu nungu polo jutu koleshe wambane kakwene na shabualo bumubujumo kututapulula kujinanga dia Kristo. Bana betu mwabunu jinu kalangan nene baji kukongo baji miabe yons baji mujaspora jikonga diani kunu jibu mu dipolo wele jikongo wambane chijimo kututapulula kujinanga dia Kristo mene chinganisa matando atu jinawani munde mwajito mjetu anyi mubalunda anyi munzu anyi muntu kampand wokukulendishu kubwalu kampand byo byabi ni bukutapulula kujinanga dia Kristo anyi nombutu nabo mbakumuna mujimu mukole wa kwenza nzambi bwajinanga janji kutuji ujutu tumile tonu mwana nje mwepele Yesu Kristo wakatumikila kutumikila toni kulu kwa muchi amakane mba wewe ni meme tubikiji wane mbana banzambi kubaba walwebu kakwena chiji mwakutupandulu kujinanga dia Kristo nashi ngasa ni jinanga bya kujitatu nzambi bino lombolo lelo toni chendele mujine dia Kristo mkalengo wetu amen. Tulomba nzambi tatu nzambi tudi tukusakidila bwalu bwa uji nzambi mwimpe bwimpe bwebe sembwalu bwa uji utuyishe utuvuluishe usonsole michumu yetu bwane na shibyala ntatu kutuji mumalonso atuji na mwishumu wa julu ni dipu kakwene chintu chimo utapulu kujinanga dia Kristo mkalengo wetu na shpingala ndomba ndimbwa mbulu butuku ni munya bwalu bwa ukumana kutuleje mumwanebe uwa kuteka mulombo ji wa Kongo mene
tujitumulombele nsambu tukuna munyu twamana kakwene chintu chimo kumutapulo njinanja ya Kristo nimbu banju bwa Kongo nimbintu kai kadina nanga umupa muchimo wadikima mbwa ye akwatisha bantu be ambulisha bana betu bambi banzambi mu Kongo nashe konsu kutujibatanga la kanzambu yetu nanga tutulombele bene seni baba fikila kujiichumu Balba, dit à Chibung, oh, comme la voix du peuple, c'est la voix de Dieu. Dit Bikale Chibung, Chimano Kuswika, Bobo Kabidi, Bikale Michimi Akudi Fuekesh. Bois, Kulonda, Chua Kumana Kubaleja, Masonla. Task Giletado. Quashaban bet bonso, Baji, Mujaspora. Bajibata Tabutukuni Munya, Mushindo, Koko Ashan, Bajikweto. Baba Bukol Bamubiji. Ubasankish malonsa jibobenza ijebe jitumishibo kujibu midine ja Kristo itabu jaku jibene shijetu fato lo mununka tenne tufu moyi bwa masala ya jalwana kwesete baba fubukolo ba mubiji bwala bwa baji benzinu nkubo kula mjitunga jetu fato balombele butukuna moyi katata kujie ujuma imokunu lama bwanwenu kanulenduki bwa kuimana kumpala kwa butumbi bwandi kanu yichilema kujinzambi umwepele usumji wetu bwa Yesu Kristo mukalengu wetu kwikala butumbi na buneme ne bukokeshi ne bukole kumpala kwa bikondo byonso nekatataka nechendelele amen yapo wetu anulame anusankishi yapo anulame anusankishi Kako imechile Mungu tupande ujinane ja Kristo